Hello. Nda ndi madekwana. Ndi kona u Ndi khotsi a ri anḓani hafha. Eh. Ndi vho Radzilani hafha. Ndi khou vha pfa, ndi khou vha pfa vho Radzilani. Eh. Ndi khou amba na Khetheni afho. Eh. Hu itani ṅwananga? Ndi hone, ndi hone, nṋe ndi hone afha. Zwino ndo ndi khotsi a Dakalo hafha. Vha khou amba vha gai? Ndi khotsi a Dakalo. Ee, ndi khou vha pfa, vha khou amba vha gai? Hanefha Malavuwe. Ee. Zwino ndi tshi khou ri no ndo mangala hoyu zwi si tsha tou ḓivhalea zwavhuḓi. Zwino ndi khou amba naye Mbamulovha hanefha ndi ri a zwino khakhathi ndi mini ha? Eh. Zwino ndi khou vhidziwa na nga havha vho vho Mutshekwa na vhone vha khou ri hai hoyu ono tshiṅwe tshawe tsho no wela tshiṅweni. Ndi ri a zwino ndi mafhungo a lini aneo? Zwino ri khou pfumudzula naye fhasi ri khou mu sengisa ha. Zwino ndi hezwi ri khou mu sengisa mbo ḓi amba uri mihwalo heinoni ndi ya Khetheni. Ndi nnyi onoyo? Ndo no ḓi ni vhudza uri ndi khotsi a Dakalo hafha. Dakalo ndi nnyi? Ngo thi khou mu ḓivha muthu ano pfi Dakaloni. Dakalo Radzilani. A thi mu ḓivhi. U dzula gai? Hoyu mutukana hoyu u tonga ri uya u na lunyadzo nyana. Thi ndo ni vhudza nda ri ndi Malavuwe na. Zwino ni khou tea u ṱwa ni tshi khou mbudzisa zwinzhi zwinzhi zwi sa ḓivhalekani. Ah, man, a ri khou ḓivhana. A ri khou ḓivhana mukalaha. Ṅwananga, nṋe a thi tu pfana nga maanḓa na uri ndi ndi ambese nga maanḓa. Ngo rali ya Dakalo na miṅwaha ya 16 ndi hone a khou ḓo fara zwino. Zwino nṋe ndo vha ndi tshi khou ri ri ambedzane sa muvenḓa wa hashu ri pfane thiri a zwone. Ndi khou pfa uri vha khou tou vha na vhuṱanzi hoṱhe ho fhelelaho uri muthu ane vha khou funa u amba nae ndi ene naa? Ndi khou dovholola thiri. Eh? Ndi khou dovholola. Eh. Havha ndi vho Radzilani. Ndi khotsi a Dakalo. Ndi Malavuwe. Afho ndi khou humbela u amba na Khetheni. Khetheni wa gai? Ndi khou humbela u amba na Khetheni. Khetheni wa ngafhi? Ndi khou humbela u amba na Khetheni a re Mpumalanga ane khou shuma. U hone afho? Ndi nṋe muthu ane ndo Zwino ndi songo nyaka u mpfurela mani na thoma u nyaka u itisa zwiṅwevho mani. Hu vho ḓo pfi a u ngo luga ni. Vhathu Muthu ane vho vho ḓo ri a tho ngo luga na luthihi. A vha bvele phanḓa ndi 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 vha thetshelese. A lu tsho nyaka u nyita ngo ralo Maketheni. Ai, hoyu ṅwana ndo tou beba ndo tou alusa. Hoyu ṅwana o rali na miṅwaha yawe a thu lingana uri a nga pfi musadzi wa muthu ni. Ndi ni farise? Ho muthu ane vha khou amba ngae. Ndi ni farise na, ndi ni farise. A thi khou mu ḓivhi muthu ane vha khou mu amba Ndi ni nṋe. farise na. A ngo thi mu ḓivhi muthu ane vha khou mu amba. Ni ḓo i dzula dzhele thiri. A thi khou mu ḓivha muthu ane vha khou amba mu amba ngori nṋe ndi na mufumakadzi wanga. Ngori ni nyaka u thoma u nyaka u ḓiitisa vhatukana hafha musi no no ḓa hafha no no ri tshinyela vhana vhumatshelo havho zwino ni vho mbudza zwiṅwe uri na mufumakadzi. Musi ni tshi Vhone vha ya uyo mufumakadzi waṋu no vha gai? Vhone vha khou amba vha gai afha? Ho mutukana hoyu ha ḓivhalekani ndo mu vhudza ndi ri ndi Malavu u khou thoma u khou mbudzisa uri ndi khou amba ndi kha Robert ḓani ḓa ni ambe na hoyu muthu. Ndi ambe na Robert ambe na ini. A vha a vha mphe muṅwe na muṅwe afho ndi ambe naye. Ho mutukana u na lunyadzo nga maanḓa. Ha zwi ḓi uri zwo lingana a tshi khou amba na khotsi ya ṅwana we vha mu alusa. Robert o gai afha? Kana u mbidza na Robert hangei nda ḓe afha ngori nṋe ndo no vha na mbiti nnzhi nga maanḓa. Ndi vho ḓo ya mapholisani. Khetheni. Ha ndi ḓo a vha a vha a vha fhumule mukala ndi ambe na muthu afho. Ndi yo vula mulandu thiri. Kha vha fhe muṅwe founu ndi ambe naye mukala. Ndi yo vula mulandu una. Ndi vule mulandu. Kha vha dzhie founu vha fhe muṅwe muthu ndi to amba naye nṋe. Ni ḓo amba na mapholisa. Tsha ita hezwo ndi ambe na muṅwe muthu ini ni ḓo zwi amba mapholisa hayo. Thi nga ḓo ṱola nṋe ndi tshi khou nyanga u itelwa zwi sa ḓivhalekani kha vhana vhe nda tou beba. Hoyu ṅwana ndo thembela khae. Zwino ni mbo ḓi ri ni mbo ḓi tou bva hangei makhuwani ha ntsha hone na sia musadzi waṋu na ḓa na mu ita musadzi. Ndi gai hanefho hune vha khou amba fhethu hone avha? Ini vho dovha ni vho amba zwori a thi muḓivhi. Ndi gai hanefho hune vha khou amba ngori nṋe thi u ḓivhi? Ni ḓo zwi amba mapholisani. A zwone zwavhuḓi zwenezwo. A thi khou kona u vha pfa ha mafhungo oṱhe nṋe ndi khou wana tshimangadzo. Ndi ni farise? Ndi khou wana mafhungo oṱhe a tshi tou vha tshimangadzo kha nṋe. Arali hu tshimangadzo mbudzeni ndi ite mini? Ndi ni farise na? Vha tou vha vha vhoṱhe afho hune vha vhone? Ndo ri ni ni farise na? No, kha vha nṋekedze muṅwe muthu ndi ambe naye mukala. Ndi khou shavha uri muṅwe muthu ufhio a re mubebi wa ṅwana. Vho Muofhe ni khou nyaga u amba navho mini ngori vha ndi muṱegulu. Vha na swigiri. Ndi Muofhe vhafhio? Vho Muofhe vhafhio? Uyu Matsina Dakalo ndi ṅwana wa nnyi? Hai, Dakalo nṋe thi muḓivhi mani. Nthanga ni na u tshikafhadza thiri. A thi muḓivhi. No guma mthanga thi ri ḓo zwi amba mapholisani. Zwi amba zwori vhunzhi ha zwithu ni ḓo zwi amba matshelo. Mapholisani. U Mpumalanga gai hoyu muthu? Ni a ḓivha ya dzula hone? No no yana. No ya u. Khetheni. Muthu u khou ri ono ḓa ngeno kha nṋe. Khetheni. Ri ḓo amba mapholisani tshini ṅwananga. A thi khou muḓivhi muthu ane a khou mu amba nṋe. Ndi ḓo bubela mapholisani time yaṋu i nga yo fhela.